hai no hai koila sorbakaste ni irani thana amsayo khoroksa thokai siklani hamjak mawo kalaye mukhang khamnai nangkha bisichis ni oborni khoroksa sikli charai kaijakna ni kok roi sikli charai no borongo tlangai romfremani yagulo khari thangkha aktar ali mungoi osikla pati mungni yagulo irani thanao khlaijaka affair phiaba pati mungni yagulo lachijake bithi chawi thinan chaitokha osikli charai pati mungni yagulo loge no rohor jaka bono onokoti hangkor sakam nogo koktuma o saiman jaka lai thanglai 15 September salmario koilar sorbakaste ni irani thana amchaini aktar ali mungoi khoroksa sikla kamini bisichisni omorni khoroksa sikli charai no kaijakna ni kok roi nok ni kharitlangma ni koktuma phiaba nok ni kharitlangma ni yagulo koilar solakhipur amchaini kaisa bolongo tlangai o sikle no romfrema ni koksil samong romfremani yagulo bolongo no khibioi khari thangkha o sikla paithogo amchani lukurok ni sakthar mungbai lukhunu borok rok no koktuma rohormani yagulo pati mung thayo thangoi sogoi kha romfrejakna sikleni buma bufa pati mungni yagulo irani thanao affair khlaikha romfrejakna sikleni buma bufa phiaba pati mungni yagulo lachijake bithi chawi thinan chaitokha o sikli charai pati mungni yagulo loge no rohorjakha bono onokoti hangor sakam nogo pati mungno tuyei bsajakno thokainai siklano romoi krak bosthomjaknani sanmungti saka romfrejakna sikleni boma bufa pati mungni yagulo amcha yakare kharjak tabo aktar ali mungoi sikli charai no romfrena o sikla bureau report chini khora।